Pour la séquence didactique, il est important de respecter ces quatre étapes. Compréhension du texte, découpage en groupes de souffle et intonation, gestuelle, déclamation. Te mau atua. E horo roa i Vaihue, i rahuhia ai te marae, marae taʻata, ʻo Pereaituiafenua. ʻUa ʻite ānei ʻoutou tei hea ʻo Te Huru? E? Te miti, Te Huru. ʻAita e peʻapeʻa, e ani tātou iāna, ha? I ʻō fare toa Tereia. Ā, i pīhaʻi iho noa mai te fare toa Tereia. Moti, haʻapāpū mai i te parau, e parau tātou, māʻa. ʻOutou pourua? Māʻa. Haere tātou i mua. E aha tā ʻoutou e faʻaroʻo ra i roto i teie nei taʻo faʻahoturaʻa? Hotu. Ā, mea maitaʻi roa. Faʻaroʻohia ra teie nei taʻo hotu. Haʻamata tātou nā niʻa iho te faʻa nā mua, e ʻia oti, rave mai ai tātou te tuhaʻa hopeʻa raʻa. E teie nei, nehenehe tātou e pehepehe teie nei? Terā ʻīrava? E, ʻua tuʻu mai tātou te mau tāpaʻo atoʻa. E nā vai e pehepehe mai? Nā ʻoe? Pehepehe mai. E moti Te Huru. Tano? E? Haʻapaʻo maitaʻi ʻō nei, ʻua parau tātou e tāumi tātou i niʻa iho i teie nei taʻo Te Huru. E moti Te Huru. Te reira. E moti Te Huru. Tē vai ra i mua ia ʻoutou hōʻē ʻapi parau, e tē hinaʻaro ra vau ʻia faʻaʻī mai ʻoutou teie nei ʻapi parau. Nō te faʻaʻite mai ra iāʻu, nō te faʻaʻite mai iāʻu ē, ʻua tāmau maitaʻi hoʻi ʻoutou tā ʻoutou paripari fenua. ʻA rave. ʻA tahi, ʻa piti, ʻa toru. E moti Te Huru. Fenua i purehia, i ʻāruehia, nō te faʻahoturaʻa i te mau māʻa hotu moʻa. E moti Te Huru, fenua i purehia, i ʻāruehia, nō te faʻahoturaʻa i te mau māʻa hotu moʻa. Terā māʻa nō te mau atua. Mea pāpū te reo, mea pāpū te ʻapa, e atua. E? ʻUa pūai te reo. Nehenehe faʻatītīʻaifaro. Faʻatītīʻaifaro tāna parau. E parau tātou, ʻua pūai te reo. ʻUa parau ʻahana tātou i rauʻa ra. E atua tā tātou e nehenehe e parau. ʻUa pāpū te parau. ʻUa pāpū te parau, ʻua parau tātou i rauʻa ra. E atua tā tātou e nehenehe e parau. ʻUa mau te ʻōrero. Ā, ʻua mau tāna ʻōrero. E moti Te Huru. Fenua i purehia, i ʻāruehia, nō te faʻahoturaʻa i te mau māʻa hotu moʻa. Vaeraʻa māʻa nō te mau atua. E horo roa i Vaihue, i rahuhia ai te marae, marae taʻata, ʻo Pereaituiafenua, fenua ʻoʻotiraʻa i te mau māʻa hotu. E ʻō na te mau atua, ʻo Papehue i teie mahana, e mau atoʻa niʻa ʻo ʻOrotau, te ʻāvi o te ʻāvi i te horu, tahua tō raro ʻo Paepae, te ava o Manini i te tai, te vai o Vaihue, te marae o Paepae Farurau, te marae nui o Marae Taʻata, te ariʻi nui o Te Riʻi Taumatatini.